Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Afrikaans ebook before it's gone. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Afrikaans. Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned your new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is restaurant, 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 restaurant. Die kos is baie lekker in die restaurant. The food is very nice in the restaurant. Die kos is baie lekker in die restaurant. Café, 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 café. Die kafees in my straat het oopgemaak in die vroeglente. The cafes on my street opened in the early spring. Die kafees in my straat het oopgemaak in die vroeglente. Koffiewinkel, coffee shop, koffiewinkel, koffiewinkel, coffee shop. Dit voel of die koffiewinkel om die draai oornag oopgemaak het. It seems like the coffee shop around the corner suddenly appeared overnight. Dit voel of die koffiewinkel om die draai oornag oopgemaak het. Kroeg, bar, kroeg, kroeg, bar. Daar is 'n nuwe kroeg in die dorp. There is a new bar in town. Daar is 'n nuwe kroeg in die dorp. Meubels, furniture, meubels, meubels, furniture. Dit is moeilik om wit meubels skoon te hou. It is difficult to keep white furniture clean. Dit is moeilik om wit meubels skoon te hou. Gras, grass, gras, gras, grass. Die groen gras ruik vars. The green grass smells fresh. Die groen gras ruik vars. Grond, soil, grond, grond, soil. Die grond het gekraak as gevolg van die droogte. The soil cracked due to the drought. Die grond het gekraak as gevolg van die droogte. Grond, dirt, grond, grond, dirt. Die baba olifant speel met die grond in die dieretuin. The baby elephant is playing with dirt in the zoo. Die baba olifant speel met die grond in die dieretuin. Klip, rock, klip, klip, rock. Hy gooi 'n klip. He throws a rock. Hy
Gooi 'n klip. Boom. Tree. Boom. Boom. Tree. 'n akker is 'n saad van 'n akkerboom. An acorn is the seed pod from an oak tree. 'n akker is 'n saad van 'n akkerboom. Taoïsme, Taoism. Taoïsme, Taoïsme, Taoism. Taoïsme is ook bekend as Daoisme. Taoism is also known as Taoism. Taoïsme is ook bekend as Daoisme. Bible. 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 Hy lees die Bybel. He reads the Bible. Hy lees die Bybel. Koran. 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 Die Koran is die heilige boek in die Moslem geloof. The Quran is the holy book of the Muslim religion. Die Koran is die heilige boek in die Moslem geloof. Priester. Priest. Priester. Priester. Priest. Hy het advies van 'n priester gekry. He got advice from a priest. Hy het advies van 'n priester gekry. Judaïsme. Judaism. Judaïsme. Judaïsme. Judaism. Judaïsme word vir meer as 1000 jaar al gepraktiseer. Judaism has been practiced for over 3000 years. Judaïsme word vir meer as 1000 jaar al gepraktiseer. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. Daar is net 1000 yen in my beursie. There is only 1000 yen in my wallet. Daar is net 1000 yen in my beursie. 2000. 2000. 2000. 2000. 2000. Dit kos $2000. It costs $2000. Dit kos $2000. 8000. 8000. 8000. 8000. 8000. 8000 mense bly in daardie dorp. 8000 people live in that village. 8000 mense bly in daardie dorp. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000 soldate was weggestuur na die plek van stryd. 10,000 soldiers were dispatched to the site of the battle. 10,000 soldate was weggestuur na die plek van stryd. 4,000. 4,000. 4,000. 4,000. 4,000. Die stadion is 4,000 vierkante meter. The stadium is 4,000 square meters. Die stadion is 4,000 vierkante meter. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you will need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Afrikaans. Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But
there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned your new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is huiseienaar, landlord. Huiseienaar. Huiseienaar, landlord. My broer se huiseienaar wil nie die cheque aanvaar nie. My brother's landlord will not accept a cheque. My broer se huiseienaar wil nie die cheque aanvaar nie. Koshuis, dormitory. Koshuis, koshuis, dormitory. Ek het in die koshuis gebly vir 4 jaar. I lived in the dormitory for 4 years of college. Ek het in die koshuis gebly vir 4 jaar. Woonstelle, apartment. Woonstelle, woonstelle, apartment. Daar is 24 woonstelle in die woonstelblok. There are 24 apartments in this apartment building. Daar is 24 woonstelle in die woonstelblok. Stad, city, stad, stad, city. Die stad is pragtig. The city is beautiful. Die stad is pragtig. Plaas, farm, plaas, plaas, farm. Die bokke speel op die plaas. The goats are playing on the farm. Die bokke speel op die plaas. Tsunami, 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 tsunami. Die tsunami het die stad getref. The tsunami hit the city. Die tsunami het die stad getref. Stortvloed, avalanche. Stortvloed, stortvloed, avalanche. Die stortvloed het die skioord vernietig, maar gelukkig het niemand seer gekry nie. The avalanche destroyed the ski resort, but luckily nobody was hurt. Die stortvloed het die skioord vernietig, maar gelukkig het niemand seer gekry nie. Vuur, fire, vuur, uur, fire. Jy moet versigtig werk met vuur. You should work carefully with fire. Jy moet versigtig werk met vuur. Aardbewing, earthquake, aardbewing, aardbewing, earthquake. Die aardbewing skud die grond. The earthquake is shaking the ground. Die aardbewing skud die grond. Stofstorm, sandstorm, stofstorm, stofstorm, sandstorm. Die stofstorm het begin. The sandstorm has touched down. Die stofstorm het begin. Handskoen, glove, handskoen, handskoen, glove. Ek het handskoene nodig vir herfs. I need new gloves for autumn. Ek het handskoene nodig vir herfs. Sambreel, umbrella, sambreel, sambreel, umbrella. Dit lyk of dit gaan reën. Moet nie jou sambreel vergeet nie.
It looks like rain, so don't forget your umbrella. Dit lyk of dit gaan reën. Moet nie jou sonbril vergeet nie. Hoed. Hat. Hoed. Hoed. Hat. Moet nie die hoed dra in die klas nie. Do not wear that hat again in class. Moet nie die hoed dra in die klas nie. Lang mou. Long-sleeved. Lang mou. Long mou. Long-sleeved. Die langmou weergawe van die rok is nie so populêr soos die kortmou weergawe nie. The long-sleeved version of the dress is not as popular as the one with short sleeves. Die langmou weergawe van die rok is nie so populêr soos die kortmou weergawe nie. Kortmou. Short-sleeved. Kortmou. Kortmou. Short-sleeved. Kortmouhemde is beter wanneer dit warm is. Short-sleeved shirts are better when it is warm. Kortmouhemde is beter wanneer dit warm is. Pynlik. Painful. Pynlik. Pynlik. Painful. A jellyfish steek is baie pynlik. A jellyfish sting is very painful. A jellyfish steek is baie pynlik. Skaam. Shy. Skaam. Skaam. Shy. Ek was skaam en het toe gebloos. I was shy and blushed. Ek was skaam en het toe gebloos. Senuweeagtig. Nervous. Senuweeagtig. Senuweeagtig. Nervous. Die vrou is senuweeagtig. The woman is nervous. Die vrou is senuweeagtig. Opgewonde. Excited. Opgewonde. Opgewonde. Excited. Die jong wetenskaplike was opgewonde. The young scientist was excited. Die jong wetenskaplike was opgewonde. Skaam. Embarrassed. Skaam. Skaam. Embarrassed. My gesig gaan rooi wanneer ek skaam is. My face turns red when I'm embarrassed. My gesig gaan rooi wanneer ek skaam is. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you will need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Afrikaans. Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned your new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is land, country. Land. Land, country. Die beste toer in die land. The best tour in the country. Die beste toer in die land. Dorp. Village. Dorp.
De Orp village. My oupa bly in 'n klein dorp. My grandfather lives in a small village. My oupa bly in 'n klein dorp. Dorp, town. Dorp, De Orp, town. Die dorp het 600 inwoners. 600 people live in this town. Die dorp het 600 inwoners. Voorstad, suburb. Voorstad, voorstad, suburb. Ek het verlede jaar na die voorstad getrek. I moved to the suburbs last year. Ek het verlede jaar na die voorstad getrek. Kamer, room. Kamer, kamer, room. My kamer is klein. My room is small. My kamer is klein. Brand, burn. Brand, brand, burn. Die son gaan jou brand. The sun is going to burn you. Die son gaan jou brand. Skaak, chess. Skaak, skaak, chess. Wat van 'n spel skaak? What about a game of chess? Wat van 'n spel skaak? Taal. Language. Taal. Taal. Language. Dink oor 'n taal wat jy wil praat. Think of a language you want to learn. Dink oor 'n taal wat jy wil praat. Droogblaas. Blow dry. Droogblaas. Droogblaas. Blow dry. Ek blaas my hare droog elke dag. I blow dry my hair every morning. Ek blaas my hare droog elke dag. Vegkuns. Martial arts. Vegkuns. Vegkuns. Martial arts. Hou jy van vegkuns? Do you like martial arts? Hou jy van vegkuns? Tevrede. Satisfied. Tevrede. Tevrede. Satisfied. Ek is tevrede met die resultate. I am satisfied with the result. Ek is tevrede met die resultate. Kalm. Calm. Kalm. Kalm. Calm. Die oseaan is kalm. The ocean is calm. Die oseaan is kalm. Come. Comb. Come. Comb. Ek kam my hond elke dag. I comb my dog every day. Ek kam my hond elke dag. Gorrel. Gargle. Gorrel. Gorrel. Gargle. Ek gorrel verskeie kere 'n dag. I gargle several times a day. Ek gorrel verskeie kere 'n dag. Ontevrede. Dissatisfied. Ontevrede. Ontevrede. Dissatisfied. Hy was ontevrede met die resultate van die verkope. He was dissatisfied with the results of the sale. Hy was ontevrede met die resultate van die verkope. 5,000. 5,000. 5,000. 5,000. 5,000. 5,000 mense maak protes in die vierkant. 5,000 people were protesting on the square.
5000 mense maak protes in die vierkant. 3000, 3000, 3000, 3000, 3000. In Peru bestaan daar meer as 3000 aardappels. In Peru, more than 3,000 types of potatoes exist. In Peru bestaan daar meer as 3000 aardappels. 6000, 6000, 6000, 6000, 6000. Daar is 6000 eilande in Griekeland. There are around 6,000 islands in Greece. Daar is 6000 eilande in Griekeland. 7000, 7000, 7000, 7000, 7000. Sy het 7,000 albums verkoop. She sold 7,000 albums. Sy het 7,000 albums verkoop. 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000. 9,000 Troepe het onttrek uit die land. 9,000 troops withdrew from the country. 9,000 Troepe het onttrek uit die land. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you will need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Tot ziens! In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Afrikaans. Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned your new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is roos, rose, roos. Roos, rose. Ek is by die roosstasie. I am at the rose station. Ek is by die roosstasie. Blom, flower. Blom, blom, flower. Die blomme asseblief. These flowers, please. Die blomme asseblief. Lily, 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 lily. Die aaremlelie blom langs die see naby Muizenberg. The arum lily blooms next to the sea close to Muizenberg. Die aaremlelie blom langs die see naby Muizenberg. Sonneblomme, sunflowers. Sonneblomme, sonneblomme, sunflowers. Die veld is vol sonneblomme. The field is full of sunflowers. Die veld is vol sonneblomme. Perdeblomme, dandelions. Perdeblomme, perdeblomme, dandelions. Perdeblomme word geëet in die sop en slaai by party plekke. Dandelions are eaten in soups and salad in some places. Perdeblomme word geëet in sop en slaai in party plekke. Toer, traveling. Toer, te-oer, traveling.
Die man se stokperdjie is om te toer. The man's hobby is traveling. Die man se stokperdjie is om te toer. Oefening. Exercising. Oefening. Oefening. Exercising. Die vrou oefen op die vloer. The woman is exercising on the floor. Die vrou oefen op die vloer. Oefensessie. Workout. Oefensessie. Oefensessie. Workout. 'n 30 minute oefensessie elke dag kan jou gesondheid verbeter. A 30-minute workout every day can improve your health. 'n 30 minute oefensessie elke dag kan jou gesondheid verbeter. Lees. Reading. Lees. Lees. Reading. Watter boek is jy besig om te lees? What book are you reading? Watter boek is jy besig om te lees? Speelkaarte. Playing cards. Speelkaarte. Speelkaarte. Playing cards. Ons speel baie kaarte in die somer. We often play cards in the summer. Ons speel baie kaarte in die somer. Oorbel. Earring. Oorbel. Oorbel. Earring. Groot oorbelle is in die mode. Big earrings are fashionable. Groot oorbelle is in die mode. Halssnoer. Necklace. Halssnoer. Halssnoer. Necklace. Hoeveel kos die diamant halssnoer? How much is that diamond necklace? Hoeveel kos die diamant halssnoer? Ring. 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 Die juwelier het my 'n ring gewys. The jeweler showed me a beautiful ring. Die juwelier het my 'n ring gewys. Boxers. Boxer shorts. Boxers. Boxers. Boxer shorts. Boxers is 'n onderbroek vir mans. Boxer shorts are an undergarment for men. Boxers is 'n onderbroek vir mans. Romp. Skirt. Romp. Romp. Skirt. Sy dra 'n geel romp. She's wearing a yellow skirt. Sy dra 'n geel romp. Hamburger. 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 Ek het net nou 'n hamburger bestel. I have just ordered a hamburger. Ek het net nou 'n hamburger bestel. Kaashamburger. Cheeseburger. Kaashamburger. Kaashamburger. Cheeseburger. 'n kaashamburger is 'n burger met 'n sny kaas. A cheeseburger is a hamburger with a slice of cheese. 'n kaashamburger is 'n burger met 'n sny kaas. Pizza. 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 Die vrou geniet 'n heerlike pizza. The woman is enjoying a delicious pizza. Die vrou geniet 'n heerlike pizza. Worsbroodjie. Hot dog. Worsbroodjie. Worsbroodjie. Hot dog. Ek verkies 'n worsbroodjie by 'n braai. I prefer hot dogs at a barbecue. Ek verkies 'n worsbroodjie by 'n braai. Voetjie. Tip. Voetjie. Voetjie. Tip. Moenie vergeet om 'n voetjie vir die kelnerin te los nie.
Do not forget to leave a tip for the waiter or waitress. Moet nie vergeet om 'n fooitjie vir die kelnerin te los nie. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you will need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Afrikaans. Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned your new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is flute, flood, flute, flute, flood. Die jeep stoot deur die vloed. The jeep is pushing through the flood. Die jeep stoot deur die vloed. Tyfoon, Typhoon, tyfoon, tyfoon. typhoon. Die tyfoon het getref. The typhoon has hit. Die tyfoon het getref. Orkaan, hurricane. Orkaan, orkaan, hurricane. Die orkaan waai in van die see af. The hurricane is blowing in from the sea. Die orkaan waai in van die see af. Tornado, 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 tornado. Die tornado kronkel oor die veld. The tornado is twisting across the prairie. Die tornado kronkel oor die veld. Droogte, drought. Droogte, droogte, drought. Baie mense in die Wes-Kaap sukkel as gevolg van die droogte. Many people in the Western Cape are struggling due to the drought. Baie mense in die Wes-Kaap sukkel as gevolg van die droogte. Islam, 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 Islam. Die Islam geloof was deur die profeet Mohammed gestig. Islam was founded by the Prophet Muhammad. Die Islam geloof was deur die profeet Mohammed gestig. Protestantisme, Protestantism, protestantisme, protestantisme. Protestantism. Protestantisme was gevorm as 'n afbreek van die Rooms-Katolieke Kerk. Protestantism formed as a break from the Roman Catholic Church. Protestantisme was gevorm as 'n afbreek van die Rooms-Katolieke Kerk. Katolicisme, Catholicism, katolicisme, katolicisme. Catholicism, Katolicisme is die geloof van die wat die leierskap van die paus aanvaar. Catholicism is the religion of those who accept the leadership of the Pope. Katolicisme is die geloof van die wat die leierskap van die paus aanvaar. Hinduism, Hinduism,
Hinduisme, Hinduisme, Hinduism. Hinduisme van Indië behels die geloof in reïnkarnasie en baie gode. Hinduism from India involves the belief in reincarnation and many gods. Hinduïsme van Indië behels die geloof in reïnkarnasie en baie gode. Buddhisme, Buddhism, Buddhisme, Buddhisme, Buddhism. Boeddhisme is gebaseer op die leerstellings van die Boeddha, die verligte. Buddhism is based on the teachings of the Buddha, the enlightened one. Boeddhisme is gebaseer op die leerstellings van die Boeddha, die verligte. Enkel, ankle, enkel, enkel, ankle. Die atleet het sy enkel geswik. The athlete sprained his ankle. Die atleet het sy enkel geswik. Elleboog, elbow, elleboog, elleboog, elbow. Die arm buig net een keer by die elleboog. The arm only bends one way at the elbow. Die arm buig net een keer by die elleboog. Gewrig, wrist, gewrig, gewrig, wrist. Die mees gewone plekke om die pols te vat is die nek en die gewrig. The most common places to take a pulse are the neck and wrist. Die mees gewone plekke om die pols te vat is die nek en die gewrig. Knieg, knee, knieg, knieg, knee. Ek speel met die baba op my knieg. I played with the baby on my knee. Ek speel met die baba op my knieg. Vel, skin. Vel, vel, skin. My vel juk. My skin itches. My vel juk. Skeer, shave. Skeer, skeer, shave. Hy het nie geskeer vir 'n paar weke nie. He did not shave for several weeks. Hy het nie geskeer vir 'n paar weke nie. Chef, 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 chef. Die chef het die gesogte Michelin-ster ontvang vir sy nuwe restaurant in Hong Kong. The chef received the prestigious Michelin star for his new restaurant in Hong Kong. Die chef het die gesogte Michelin-ster ontvang vir sy nuwe restaurant in Hong Kong. Nie rokers, non-smoking. Nie rokers, nie rokers, non-smoking. Kan jy my 'n nie-rokerskamer kry? Could you find me a non-smoking room? Kan jy my 'n nie-rokerskamer kry? Rook, smoking. Rook, rook, smoking. Daar is 'n aparte stoep vir rook aan die restaurant geheg. There is a separate patio for smoking attached to the restaurant. Daar is 'n aparte stoep vir rook aan die restaurant geheg. Bloed, blood, bloed, bloed, blood. Hy hou glad nie van bloed nie. He cannot bear to see blood. Hy hou glad nie van bloed nie. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you will need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources.
See you next time! Tot ziens! Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is breek, break, breek, breek, break. Ek het een van my borde gebreek terwyl ek die skottelgoed gewas het. I broke one of my plates while washing the dishes. Ek het een van my borde gebreek terwyl ek die skottelgoed gewas het. Sny, cut, sny, sny, cut. Die seun het geval en het 'n diep sny op sy been. The boy fell and has a deep cut on his leg. Die seun het geval en het 'n diep sny op sy been. Verstuit, sprain, verstuit, verstuit, sprain. Die atleet het sy enkel verstuit. The athlete sprained his ankle. Die atleet het sy enkel verstuit. Mikrogolfoond, microwave oven, mikrogolfoond, mikrogolfoond, microwave oven. Die mees gerieflikste kombuistoestel is die mikrogolfoond. The most convenient kitchen appliance is the microwave oven. Die mees gerieflike kombuistoestel is die mikrogolfoond. Yskas, refrigerator, yskas, yskas, refrigerator. Die yskas is vol kos vir die vakansie. The refrigerator is full of food for the holiday. Die yskas is vol kos vir die vakansie. Stofsuier, vacuum cleaner. Stofsuier, stofsuier, vacuum cleaner. Hierdie stofsuier is baie stil. This vacuum cleaner is very quiet. Hierdie stofsuier is baie stil. Sweet, sweat, sweet, sweet, sweat. As jy 'n vrokkie dra, sal dit verhoed dat jy deur jou hemp sweet. Wearing an undershirt will help you avoid sweating through your shirt. As jy 'n vrokkie dra, sal dit verhoed dat jy deur jou hemp sweet. Inboek, check in. Inboek, inboek, check in. Hoe laat kan ons inboek? What time is check in? Hoe laat kan ons inboek? Kamernommer, room number, kamernommer, kamernommer, room number. Jou kamernommer is 514. Your room number is 514. Jou kamernommer is 514. Kamersleutel, room key. Kamersleutel, kamersleutel, room key. Moenie jou kamersleutel verloor nie. Don't lose your room key. Moenie jou kamersleutel verloor nie. Wakker word oproep. Wake up call. Wakker word oproep. Wakker word oproep. Wake up call. Hallo, ek wil 'n wakker word oproep hê 6:15 in die môre.
Hi, I'd like a wake-up call at 15 minutes to 6 in the morning. Hallo, ek wil 'n wakker word oproep hê, 6:15 in die môre. Uitboek. Check out. Uitboek. Uitboek. Check out. Boek asseblief uit voor 10 voormiddag. Please check out before 10 a.m. Boek asseblief uit voor 10 voormiddag. Ligte. Light. Ligte. Ligte. Light. Ligte kleure pas jou regtig goed. Light colors really suit you well. Ligte kleure pas jou regtig goed. Goud. Gold. Goud. Goud. Gold. Sy dra goue oogskadu. She wears gold eyeshadow. Sy dra goue oogskadu. Pink. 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 Hierdie is 'n pink seeskulp. This is a pink seashell. Hierdie is 'n pink seeskulp. Silver. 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 Ek dink silver lyk beter aan jou. I think silver looks better on you. Ek dink silver lyk beter aan jou. Beige. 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 Beige is 'n vaal roomkleur met 'n geel skynsel. Beige is a pale cream color with a yellowish tint. Beige is 'n vaal roomkleur met 'n geel skynsel. Framboos. Raspberry. Framboos. Framboos. Raspberry. Ek hou van die framboos en bloubessie roomys. I adore the raspberry and blueberry ice cream. Ek hou van die framboos en bloubessie roomys. Hoes. Cough. Hoes. Hoes. Cough. Dit was die ergste hoes ooit. That was the worst cough ever. Dit was die ergste hoes ooit. Knoffel. Garlic. Knoffel. Knoffel. Garlic. Kaas en knoffel is altyd lekker op 'n pizza. Cheese and garlic are always good on pizza. Kaas en knoffel is altyd lekker op 'n pizza. Well done! In this lesson you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is snor, mustache. Snor. Snor. Mustache. Jou snor lyk goed. Your mustache looks good. Jou snor lyk goed. Wasmachine. Washing machine. Wasmachine.
Wasmasjien. Washing machine. Hoekom sit jy nie die wasmasjien daar nie? Why don't you put the washing machine over there? Hoekom sit jy nie die wasmasjien daar nie? DVD-speler, DVD player, DVD-speler, DVD-speler, DVD player. Hy het gister 'n DVD-speler gekoop. He bought a DVD player yesterday. Hy het gister 'n DVD-speler gekoop. Waier, fan. Waier, waier, fan. Dit is te warm. Kan ons die waier aansit? It's too hot. Can we turn on the fan? Dit is te warm. Kan ons die waier aansit? Lugversorger, air conditioner. Lugversorger, lugversorger, air conditioner. Wanneer dit warm is, skakel ons die lugversorger aan. When it's hot, we turn on the air conditioner. Wanneer dit warm is, skakel ons die lugversorger aan. Stoof, stove, stoof, stoof, stove. Ek is seker dat ek die stoof afgeskakel het. I'm sure that I turned off the stove. Ek is seker dat ek die stoof afgeskakel het. Laerskool, elementary school. Laerskool, laerskool, elementary school. Ons was klasmaats op laerskool. We were classmates in elementary school. Ons was klasmaats op laerskool. Hoërskool, middle school. Hoërskool, hoërskool, middle school. My 12-jarige broer is op hoërskool. My 12-year-old brother goes to middle school. My 12-jarige broer is op hoërskool. Hoërskool, high school. Hoërskool, hoërskool, high school. Hoërskool was die beste tyd van my lewe. High school was the best time of my life. Hoërskool was die beste tyd van my lewe. Universiteit, university. Universiteit, universiteit. University. Die ekonomie kursusse by hierdie universiteit is uitstekend. In this university, the economics courses are excellent. Die ekonomie kursusse by hierdie universiteit is uitstekend. Skoolhoof, principal. Skoolhoof, skoolhoof, principal. My oupa was 'n skoolhoof. My grandfather used to be a principal. My oupa was 'n skoolhoof. Helder, bright. Helder, helder, bright. Die skilder het 'n helder groen aan die onderkant van sy meesterstuk gesit. The painter added a bright tone of green to the bottom of his masterpiece. Die skilder het 'n helder groen aan die onderkant van sy meesterstuk gesit. Skootrekenaar, laptop computer. Skootrekenaar, skootrekenaar, laptop computer. Ek het 'n nuwe skootrekenaar gekoop. I bought a new laptop computer. Ek het 'n nuwe skootrekenaar gekoop. Muis, mouse, muis, muis, mouse. Die swart muis is op die blou muismat. The black mouse is on the blue mousepad. Die swart muis is op die blou muismat. Luidspreker, speaker. Luidspreker, luidspreker,
speaker. Hierdie fabriek vervaardig luidsprekers. This factory manufactures speakers. Hierdie fabriek vervaardig luidsprekers. Webkamera, webcam. Webkamera, webkamera, webcam. My webkamera werk nie. My webcam is not working. My webkamera werk nie. Microfoon, microphone. Microfoon, microfoon, microphone. My rekenaar het 'n interne mikrofoon. My computer has an internal microphone. My rekenaar het 'n interne mikrofoon. Rekenaar, desktop computer. Rekenaar, rekenaar, desktop computer. Ek het net 'n rekenaar. I only have a desktop computer. Ek het net 'n rekenaar. Brandrussie, Chili pepper, brandrussie, brandrussie. chili pepper. Ek hou nie van brandrussies nie. I don't like chili peppers. Ek hou nie van brandrussie nie. Mielie, corn. Mielie, mielie, corn. 'n Mielie proe die beste wanneer dit oor 'n vuur gebraai word. Corn tastes the best when it is grilled over a fire. 'n Mielie proe die beste wanneer dit oor 'n vuur gebraai word. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is enkelbed, single bed, enkelbed, enkelbed, single bed. Die kamer het 'n enkel bed gehad. The room came with a single bed. Die kamer het 'n enkel bed gehad. Double bed, double bed, double bed, double bed, double bed. Die dubbelbed is baie ruim. The double bed is very spacious. Die dubbelbed is baie ruim. Hotel, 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 hotel. Daar moet 'n oprit voor die hotel wees. There should be a driveway in front of the hotel. Daar moet 'n oprit voor die hotel wees. Ontvangs, front desk. Ontvangs, ontvangs, front desk. Ons het by ontvangs ingeboek en uitgeboek. We checked in and out at the front desk. Ons het by ontvangs ingeboek en uitgeboek. Stille Oseaan, Pacific Ocean. Stille Oseaan, Stille Oseaan, Pacific Ocean.
Die Stille Oseaan is een van die wêreld se 5 oseane. The Pacific Ocean is one of the world's 5 oceans. Die Stille Oseaan is een van die wêreld se 5 oseane. Atlantiese Oseaan. Atlantic Ocean. Atlantiese Oseaan. Atlantiese Oseaan. Atlantic Ocean. Die wêreld se grootste bergreeks is eintlik in die middel van die Atlantiese Oseaan. The world's largest mountain range is actually in the middle of the Atlantic Ocean. Die wêreld se grootste bergreeks is eintlik in die middel van die Atlantiese Oseaan. Indiese Oseaan. Indian Ocean. Indiese Oseaan. Indiese Oseaan. Indian Ocean. Aan die ooste van Suid-Afrika is die Indiese Oseaan en aan die weste die Atlantiese Oseaan. To the east of South Africa is the Indian Ocean and to the west the Atlantic Ocean. Aan die ooste van Suid-Afrika is die Indiese Oseaan en aan die weste die Atlantiese Oseaan. Australië, Australia, Australië, Australië, Australia. Ek is van Australië. I come from Australia. Ek is van Australië. Antarctica, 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 Antarctica. Pikkewyne woon in Antarctica. Penguins live in Antarctica. Pikkewyne woon in Antarctica. Asia, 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 Asia. Asia is die grootste van die aarde se 7 kontinente. Asia is the largest of the Earth's 7 continents. Asia is die grootste van die aarde se 7 kontinente. Afrika, Africa, Afrika, Afrika, Africa. Ek sal dit afrond met 'n storie uit Afrika. I will round it off with a story from Africa. Ek sal dit afrond met 'n storie uit Afrika. Europa, Europe, Europa, Europa, Europe. Ons gaan saam Europa toe. We are going together to Europe. Ons gaan saam Europa toe. Noord-Amerika, North America, Noord-Amerika, Noord-Amerika, North America. Ek wil graag Noord-Amerika toe gaan. I'd like to go to North America. Ek wil graag Noord-Amerika toe gaan. Suid-Amerika, South America, Suid-Amerika, Suid-Amerika, South America. Ek was nog nooit in Suid-Amerika nie. I have never been to South America. Ek was nog nooit in Suid-Amerika nie. Indigo, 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 indigo. Indigo kry sy naam van die plant genaamd indigo. Indigo gets its name from the plant named indigo. Indigo kry sy naam van die plant genaamd indigo. Perske, peach. Perske, perske, peach. Watse kleur meubels pas by die perske mure? What color furniture goes with peach walls? Watse kleur meubels pas by die perske mure? Donker, dark. Donker, donker, dark. Hy het regtig donker hare. He has really dark hair. Hy het regtig donker hare. Irriterend, annoying. Irriterend, irriterend, annoying.
My kleinsus het irriterend geraak nadat sy aangehou het om springmielies in my hare te gooi. My little sister got annoying after she kept throwing popcorn in my hair. My kleinsus het irriterend geraak nadat sy aangehou het om springmielies in my hare te gooi. Bolyf, torso, bolyf, bolyf, torso. Die bolyf is die boonste deel van die lyf wat aan die arms, bene en kop heg. The torso is the upper part of the body which attaches to the arms, legs and head. Die bolyf is die boonste deel van die lyf wat aan die arms, bene en kop heg. Bors, breast, bors, bors, breast. Borspyn kan 'n simptoom van kanker wees. Breast pain can be a symptom of cancer. Borspyn kan 'n simptoom van kanker wees. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is rugzak, backpack, rugzak, rugzak, backpack. My rugzak is so swaar. My backpack is so heavy. My rugzak is so swaar. Potlood lood, pencil lead, potlood lood, pot lood lood, pencil lead. Die winkel hou 'n groot verskeidenheid potlood-lood hervullings in voorraad. The store stocks a wide assortment of pencil lead refills. Die winkel hou 'n groot verskeidenheid potlood-lood hervullings in voorraad. Gom, glue, gom, glue. Smeer gom op die papier. Apply glue to the paper. Smeer gom op die papier. Sakrekenaar, calculator. Sakrekenaar, sakrekenaar, calculator. Ons kan nie 'n sakrekenaar gedurende die toets gebruik nie. We can't use a calculator during the test. Ons kan nie 'n sakrekenaar gedurende die toets gebruik nie. Potloodskerpmaker, pencil sharpener. Potloodskerpmaker, potlood-skerpmaker, pencil sharpener. Ek het 'n potloodskerpmaker. I have a pencil sharpener. Ek het 'n potloodskerpmaker. Wyd, wide, wyd, wyd, wide. Die rivier is wyd en diep. The river is wide and deep. Die rivier is wyd en diep. Small, narrow, small, small, narrow. Die man staan op 'n smal paadjie. The man is standing on a narrow path. Die man staan op 'n smal paadjie. Hard, hard, hard,
Hard. Hard. 'n skilpad het 'n harde dop vir beskerming. A turtle has a hard shell for protection. 'n skilpad het 'n harde dop vir beskerming. Sag. Soft. Sag. Sag. Soft. Fluweel se tekstuur is altyd sag. Velvet's texture is always soft. Fluweel se tekstuur is altyd sag. Appelkoos. Apricot. Appelkoos. Appelkoos. Apricot. Ek hou van appelkoossap. I love apricot juice. Ek hou van appelkoossap. Pineapple. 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 Hierdie pineapple is nog groen. This pineapple is still unripe. Hierdie pineapple is nog groen. Spanspek. Melon. Spanspek. Span. Spek. Melon. Dit is 'n wyle sedert ek enige spanspek gehad het. It's been a while since I had any melon. Dit is 'n wyle sedert ek enige spanspek gehad het. Vy. Fig. Vy. Fig. Ek het vye slaai bestel. I ordered fig salad. Ek het vye slaai bestel. Pruim. Plum. Pruim. Pruim. Plum. Pruimedante is gedroogde pruime. Prunes are dried plums. Pruimedante is gedroogde pruime. Blomkool. Cauliflower. Blomkool. Blomkool. Cauliflower. Ons eet blomkool gedoop in slaaisous. We eat cauliflower dipped in ranch dressing. Ons eet blomkool gedoop in slaaisous. Kool. Cabbage. Kool. Kool. Cabbage. Kool het 'n sterk reuk. Cabbage has a strong smell. Kool het 'n sterk reuk. Seldery. Celery. Seldery. Seldery. Celery. Seldery is 'n uitstekende bron van Vitamiin K. Celery is a great source of vitamin K. Seldery is 'n uitstekende bron van Vitamiin K. Eiervrug. Eggplant. Eiervrug. Eiervrug. Eggplant. Ek maak graag gevulde eiervrug met rys in die oond. I like to make stuffed eggplant with rice in the oven. Ek maak graag gevulde eiervrug met rys in die oond. Boontjiesspruit. Beansprout. Boontjiesspruit. Boontjiesspruit. Beansprout. Kan ek 'n boontjiesspruit slaai kry? Can I get a beansprout salad? Kan ek 'n boontjiesspruit slaai kry? Ongeluk. Accident. Ongeluk. Ongeluk. Accident. 'n Vrou het 'n ongeluk op die straat gehad. A woman had an accident on the street. 'n Vrou het 'n ongeluk op die straat gehad. Well done! In this lesson you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! Hi everybody, my name is Ingrid. Welcome to the 800 Core Afrikaans Words and Phrases video series.
This series will teach you the 800 most common words and phrases in Afrikaans. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at afrikaanspod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Afrikaans. Okay, let's get started. First is whipful, hopeful, whipful, whipful, hopeful. Ek is hoopvol dat my volgende somervakansie baie goed sal wees. I am hopeful that my next summer vacation will be very good. Ek is hoopvol dat my volgende somervakansie baie goed sal wees. Diep, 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 diep. Ingrid Jonker se gedigte was baie diep en betekenisvol. Ingrid Jonker's poems were very deep and meaningful. Ingrid Jonker se gedigte was baie diep en betekenisvol. Vlak, shallow, vlak, vlak, shallow. Moenie bekommer nie, die water is hier baie vlak. Don't worry, the water is very shallow here. Moenie bekommer nie, die water is hier baie vlak. Ryk, rich, ryk, ryk, rich. Sy vader is 'n ryk man. His father is a rich man. Sy vader is 'n ryk man. Arm, poor, arm, arm, poor. Baie studente is arm. Many students are poor. Baie studente is arm. Monitor, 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 monitor. Hierdie monitor is gebreek. This monitor is broken. Hierdie monitor is gebreek. Sleutelbord, keyboard, sleutelbord, sleutelbord, keyboard. Hierdie rekenaar het nie 'n sleutelbord nie. This computer does not have a keyboard. Hierdie rekenaar het nie 'n sleutelbord nie. Oorfone, headphones, oorfone, oorfone, headphones. Daardie oorfone is baie duur. Those headphones are really expensive. Daardie oorfone is baie duur. Hik, hiccup, hik, hik, hiccup. Verbeel jou jy begin te hik en jy kan nie ophou nie. Imagine that you begin to hiccup and can't stop. Verbeel jou jy begin te hik en jy kan nie ophou nie. Blou bessie, blueberry, blou bessie, blou bessie, blueberry. Blou bessies is rond. Blueberries are round. Blou bessies is rond. Pruimedant, prune, pruimedant, pruimedant, prune. Pruimedante is gedroogde pruime. Prunes are dried plums. Pruimedante is gedroogde pruime. Veselperske, mango. Veselperske, veselperske, mango. Hoeveel kos daardie veselperske? How much is that mango? Hoeveel kos daardie veselperske?
Suurlemoen, lemon. Suurlemoen, suurlemoen, lemon. Ek hou van tee met suurlemoen. I like tea with lemon. Ek hou van tee met suurlemoen. Agtersteewe, buttocks. Agtersteewe, agtersteewe, buttocks. Sy het agtertoe geval en hard op haar agtersteewe geland. She fell backwards, landing hard on her buttocks. Sy het agtertoe geval en hard op haar agtersteewe geland. Skouer, shoulder. Skouer, skouer, shoulder. My regter skouer is seer. My right shoulder hurts. My regter skouer is seer. Spier, muscle. Spier, spier, muscle. As jy gewigte oplig, kan jy jou spiere bou. If you lift weights, you can build your muscles. As jy gewigte oplig, kan jy jou spiere bou. Been, bone, been, been, bone. Ek het sterk bene. I have strong bones. Ek het sterk bene. Baard, beard, baard, beard, beard. Die man skeer sy baard met 'n weggooibare skeermes. The man is shaving his beard with a disposable razor. Die man skeer sy baard met 'n weggooibare skeermes. Patat, sweet potato. Patat, patat, sweet potato. Die patat is heerlik gebak of gebraai. The sweet potato is great baked or fried. Die patat is heerlik gebak of gebraai. Sampioen, mushroom. Sampioen, sampioen, mushroom. Ek is mal daaroor om sampioene te eet. I love eating mushrooms. Ek is mal daaroor om sampioene te eet. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at afrikaanspod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Totsiens! Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Afrikaans ebook before it's gone.